lu suanmei khou, hymei khou, khatni katuang move how gay liang kanmei, Mister Gugu Rongmei. Kakhoumei guayna banhiulou khou, kaganv tei tiilou the. Kumna kamei hei, katuang lam khou sek salou ni e. He has won numerous accolades, including Best Dancer at Battle of the Year 2017, 2018, 2019, three-time champion of the Steps Dance Competition, first runner-up at the Manipur State Level Khanglai Dance Competition, Best B-Boy or Best Dancer at Shake It Dance Competition, New Delhi. Asui lang ka rama, khang si da. Ai, ai, muan ta thun ko, ai, ma, ai, kai nian muan ta na he. Salou rui, hei kumna tau, salou rui, hei lu rui na, release pa ma de. Ki release pa na ma, lu salou ban he. Rai liang rui na, Indian ma hei. Hello, hello, check. Sa thau lo zai o, Indian ma ge thai, ake nang la tho su lau rio. Ai ni a lung ning pat ni ma ge, nang khang ni a khang ni gai khang e. Tabui sw dat ni thai Indian ni nang ta. Tabui sw dat ni tha ki nang ta lung khang kung e. Tabui sw dat ni tha, gay ranmei chem guang dat kung e. Zianmei guay, Indian mei hei, ryanramei e. Indian mei hei, zingsimei. Indian mei hei, agay agimei. Indian mei hei, kum sang e. Indian mei hei, ryanramei e. Indian mei hei, zingsimei. Indian mei hei, agay agimei. Indian mei hei, kum sang e. Kalingmei salou o de, nang tei rui ai kanmei sw ni, nang baihmei kahawmei, nang tei hang roumei tuang makna salou o. Tabui sw dat ni thai Indian ni nang ta. Tabui sw dat ni tha ki nang ta lung khang kung e. Tabui sw dat ni tha, nang ta Indian ni bam si ni, Indian mei pu, Indian mei hei, ryanramei e, Indian mei hei, zingsimei, Indian mei hei, agay agimei, Indian mei hei, kum sang e, Indian mei hei, ryanramei e, Indian mei hei, zingsimei, Indian mei hei, agay agimei, Indian mei hei, kum sang e. Thank you. The next song is Ninglanmei. Angel on the track. Puang bam e twna nang rui, nei riu kumna kachan e, machunna phang bam tuang khwan e, how gay e salou kan e, kat kai pou nai tang nei di the, nei zuan kat bam ma geng kat bam the. Kat kai pou nai tang mei di the. Nei zuan kat bam ma geng kat mak khe. Kai rui nai ni nai bam tuang de cho. Lou ni nang pu gui lung kiu tho. Ai ring bam san nang nei la tuang e. Ai thei bam san nang panty tuang e. Kingai ni king si bo. Kingai ni nge. Kazit ra. Tau kaping ke kam thia ta kasik siak tu e suai mai la tha ngai tu. Kumna mpeyna swsui ding e, Gugu Rongmei, aniu Rongmei artist pang khou mpeyna talented swmei e, kumna aniu tiu gaymei khat the, kumna swsuina sw bam o. Mathangc khou ta kai dat ra khou, mathangc khou pat dat puni the, artist sin le the, sai guangmei guay. Miss Gaithailiu Gonmei, singer, songwriter, composer. Kumna katuang hit songs, Kurhei Puang khatni Zianmei Nunc. Mi hei the katuang hit songs guay kumna. Meic guaynamei, Miss Gaithailiu Gonmei ta riuloumei sna ban daina taplou khou. Laigaymei ta, lamei salam di, azan Gaithailiu Gonmei kau e. Asei ha, suanchuina swlou ni e kum sini. Aro kha khou ramna, muan ngam the. Kumna meic gaymei rui suai ke kok lo. Ai swlou nimei lu hei, Kurhei Puang. Hei lu swlou e. Nzianmei ai mu, aram kai luang luang sai, thau bam rui kalin gayna thau bam. Panseina swna, guang ta tui la, Kurhei Puang swna guang puanglou da ni e. Kurhei Puang rim rui maansei nana lungning katui, khou nzianna tiningtowlou da e. Manseina na hei mu, puang tuai kan ni tei, puang da nu la the tiki Kurhei Puang tu. Tuai kan sini puang da nu, we mun puang swna. Aram kai luang ta bam zau puki, chingluan gaymei rui ding lianlouna, charui puan rui liumei kuang pwkhou, thouloumei katui lung khou, nzianmei lungning ti patlou e. Nei pat zau, nei kei zau, akai luang ta ningtow e, aram zau ram tau khou puang, bammei Kurhei Puang. Tu kandih rui nai bam sa, puang kim da la khe. Aram kai luang ta bam zau puki, chingluan gaymei rui ding lianlouna, charui puan rui liumei kuang pwkhou, thouloumei. Mpeyna thuanc ku e, Gaythailiu Ganmei, Rongmei twna, kalun gay, kapuan kapiu how gay, mpeyna thuanc ku e, karuak suna, suan ngam lak khe twna sa bam sini, aniu mei guayna khang guang a, king gay kamei khwan tei suan suina sualoumei khang, mpeyna, nang ruc khou, guang punimei ganv khou, gayranv gayranvmei khou, aniu Rongmei zat khang, phungc guangmei, zaukiaumei phungc guangmei sw lak pu dio, kumna, Gugu ruina kahu khou, kaipouc nai tangmei khwang the twna lungning hanmaimei lat sa bam kummei, suan bam kummei katuang lyrics a. Kummei ki kamei pei ta, suan kamei pei tei kakaipouc maekmei bam khatni nuh e, Rongmei ganv guay. Lay si la tho. Thuanc ku the, latling sin the tuang partner samei ta. Mei na piulou tho. Gay the, aniu tuang art. Hello. Niw kaganv nai thei ni suan dat puni, kamei lu khat ni chamdana bam e, kata kaganv nai thei tiilou dat puni the. Tau hei, mathangc ta kai mak khou, kala ta salou kanmei aniu, asei tuang event, guangmei pang khou ai audience pang khou award nai salou kan ni. Hei ta tau tii pat bam the. Lungcgayna bam tho, thow khang bam cho. Tau tii pat nimei hei best Rongmei traditional attire, male and female. Category kanei tii pat puni. Hello. Alau khang. Hello. Alau male and female. Khatni Ganvthau male and female. Zan hei khou naina bam the, nang puni, ai puni, nang pammei puni, zauc ra khatni. Kawlou e thei stage khou kum padinglou tho. Kumna mi tuang award hei hamlalou khang aniu tuang Sports and Cultural Secretary, RPD, Pou Timkulung Pamei, kamei ruina stage khou guanglouna hamlalou pu tho. Kumna alau tuang category khou kau rui phi de. Rongmei traditional attire male, best dressed la kanmei hei kazanc kaulou puni the, Bruce Xavier. Meic guayna baanv daina hiulou kho. Bruce Xavier kamei bammei thei guanglou tho, kumna nang tuang hawai kanmei puan piu tei ni lialou tho, guangna mi tuang prize guang hamlalou tho. Kamei ruina alau guay tuang category khou, male khou, best traditional attire la kan the. Guang the, Bruce guang the, meic guayna baanv daina hiulou kho. Kamei pou award phang ni tiki zai kalang za the. Kakaimei khat ni guang laalou nu e. Kata ni duakna guanglou de. Kapuan ta li aniu zauc ni tuang. Ai tu how ken si. Ganv ha kum kum de kai pou. Gay the, kamei pou ruina, guang khang sa mak ge the, kapui ram mak ge the, kapu rui guang laalou nu the, mi tuang prize hei. Bruce Xavier kamei ruina best traditional attire laalou kan the. Kapui khang tini mi ha. Sai tini tu. Kya bang ding tu de. Aniu tuang puan ta ningting thiuna, no nunc khang, aniu tuang puan hei e twna piu suina piulou khang tam mpeyna appreciate sw e kapui kapu swmei ta ni, khatni guang a bammei nunc khou guay ruina, agunna bam datmei mathangc khou, tunok khou. Best Rongmei traditional attire, children category, female goes to, any guesses? Goes to Susanna. Big hand for Susanna. Susanna, na kaw ta deng tu mam pang o. Susanna. Okay, guang kan the, meic guayna baanv daina taplou kho, Susanna khang. Katku ding e, mpeyna puan pi si ri, riloumei tuang, loumei khang ta. Aniu tuang traditional puan e, di how gay cho. Gari palou o, kapu tini. How gay ni. Thank you the. Susana rui na ngamlou kan the, alau guay tuang category khou. Next, tau thu, ganvthau, ram ge the adult category. Twna khou, naina bam the, Kazailiu Malingmei, female category khou, nzianlouna stage khou guanglou pw khang zaenghuay e, nang tuang puan how gay kanmei tei mei mathiu na mo khou patna lialoumei ta kahow e. Raengdai kumna sam guang pw the, meic guayna zauczihna zauclou khou. How gay ding e. Gaanv rui ni ha zaumei nai mei se. How gay chang e, ni tuang traditional puan. UCB rui na puan how gaymei, figure rui na hot hot ra. Kamei bang rui piu bammei ganv khou adi how gay sina. Kum ni kum zo. How gay ding e. Pathang ta kei ta khou, gaanvmei khou. Male category khou lala kanmei Thuanreilung Pamei. Thuanreilung. Palou pu tho. How gay hak ding e. Kumna aniu tuang puan piu suina piuloumei khang ta. Kaniw tana ram, kaniw tana appreciate sw mak ge, asai guang a bammei nunc kaguay. Aniu tuang puan piu, piu suina piu guangloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Aniu tuang puan hei, ning karuhlouna, ning singthiulouna, kamung kalam kaguay khou piu suina piu bam khou twmei tei. Salou dat kaluai tuang the. Guayna mei gayna bam gay dai. Second session khou welcome swlou de re kaluaina. Kumna aniu tuang second session hei artist gay gaymei zu rui san kei kan the. Kumna tau thu aniu top 10 finalist list tei nai aniu nai tang khou guang tangna bam the. Kumna aniu tuang panel of judges ganv padeih rui na mi tuang list hei kaniw kakhat suina khatni kapah suina kapah palou tuang the, kaniw zanc hei kau pam amu khou atuang co-compere ram the partner question khana thalou ni. Kadi hei nzianna lu ram ta ziang na kau the. Second do ganv guay zauc mei kau. Kumna kamei ai thalou ni kani tuang artist ta chief art, what do you say? Guest artist. Manipur khou na kilometers, 2000, more than 2000 kilometers hamgutmei pu tuang. Lu pang khat tabui na khang ngai ni bo. Of course, but here. Real sa lam thai da. Lam thai da, ready. Okay, twna guay ni lam ni bam kan ni. Hei ta niau ready sw bam the. Ai tu thai ni. Thaymei guay niau alam puni the kumna. Hei ta masun na bam khou. Kumna mathangc khou aniu tuang tau top 10 finalist hei kau palou ni the. Ngai the. Kumna kau palou e thei nangniw rui na mi tuang stage khou hei kumna semi circle khou ding kuaylou tho twna thay paloumei tuang the. Kumna female tuang category khou palou ni the, kaniw tuang serial number le kazanc ai kau bam the. Reyliangmei khou, serial number 14, Gaynimliu Ganmei. Ban daina daplou khou, nang bammei tei guanglou pu tho, Gaynimliu Ganmei. Freshers nunc guay, sw suina swmei rana introduction ganv khat tei, kum tina panel of judges nunc guay, ibou souna, kalau paloumei nunc lang the, ata kau patnimei list pang hei. Aling the, kalau si hak cham tuang the. Kumna sei kum tuang freshers tu house number phou tiilou tuang the. Smart swmei sin the. Next khou kai da ra khou. Serial number 15, Meikimliu Malangmei. Ban daina daplou khou, serial number 15. Kaniw pang khou Miss Fresher nai the. Tau hei question round nai puni. Kumna kaniw guay rui na bammei tei guanglou tho, Meikimliu Malangmei. Bam dai. Okay, there she is. Mathangc khou, serial number 22, Chon Chon na da. Okay, Chon Chon, if you're here, serial number 22, ban daina daplou ta khou. Next khou, ta kai da ra khou, serial number 23, Kazailu Malingmei. Best attire khou laa kanmei di kum the. Guanglou ta pu tho. Serial number 23, Kazailu Malingmei, bam dai. Guang the. Mathangc khou, serial number 29, Lulu. Serial number 29, Lulu. Guanglou pu tho bammei tei. Kumna last khou, serial number 12, Gaypuimei Kamei. Serial number 12, Gaypuimei Kamei. Mei rui na bammei tei. Guang dinglou pu tho. Meic guayna ban daina daplou khou. Mi pang khou hei Miss Fresher nai the. Ni swsuimei rana the. Kumna swsuimei pang khou sw sui ranmei kapa palou tuang the. Nganvmei zanc pang ni, pou palou dat ni e, panel of judges nunc rui na select swloumei lang. Ai thau mei guayna ta kau padat kaluai ni tuang the, how gaymei rana, smart swmei rana, ki, apoimei khe, tau hei reymei khou, Redemption Rongmei, kata kau palou ni e, nzianlouna stage khou hei ta guanglou pu o. Mathangc khou, Guangaymei Rongmei. Ban hiulouna bam khou, serial number 27. Freshers guay ta. Redemption Rongmei rui na, serial number 26. Kumna mathangc khou, serial number 28. Thangbam Khwanang Kamei. Nang khap liang khou, nganv pang khou, thau khang di bo. Freshers khou. Serial number 30. Gayngammei Thaymei. Wow. Mik ni sa suai. Hawai the, zing kai khit, hawai khit tu bam le ni tuang. Sei tuang event ha. Kum tina body show sw nimei cultural dance guay. Zing kanu, zing kanu tu tuang ni. Kum hawai ran ran kum the, mei guayna maswna bam khou. Gay the, aniu tau hei top 10 round nai puni the. Aniu tuang panel of judges hei accordingly dungc bam the. Paklou la ta ni e. Aniu meic guayna zauc thay makmei ni nai bam nuh e kumna. Ai rui kaniw zanc palou e the kumna lwn ta lialou rap rap khang ni. Alung tuang the reyliangmei khou, Lu Peichun Gangmei, former president RCPD. Dingthaulou pu tho nang bam ta rui. Guayna ban daina damlou khou. Reymei judge the. Thank you the. Kaneimei khou Pou Zenailung Francis Kamei, Assistant Professor, Satyavati College, Delhi University. Thank you, thank you. Mathangc khou Pou Lucas L Kamsuan, Joint Secretary, Department of Public Enterprises, Government of India. Thank you, sir. Kumna kham liangmei khou Lu Singsing Panmei, Founder, Sings the Nails and Lashes Studio. Gay the. Tau hei Contestant guayna ruina nangniw mi tuang lot khou ruina khuay puni the. Kumna nangniw ruina khuay pat patmei tuang judges tuang number ta ni. Khou number nai tan bam the aniu tuang judge, aniu tuang judge khou. Nang khuay pat patmei number tuang judge rui nangniw question thanlou puni. Kumna accordingly nangniw kum dawlou puni, nangniw ta than thanmei question. Judge number one. Judge number one lu Peichi Gang, Peichi Gangmei, mei na question na thalou puni the. Hello. Ngangmei ni bai de, bai na, Ngangmei. Tuang serial number le ni. Oh, one. Oh, ai, tuang serial number 30. Azalina Gaingamei Thaymei kau e. Asei, kamung tuang resource person tuang kazanc le katuang designation ta salou. Anui tuang resource person zanc khat lena. Akhatna zanc. Akhatna zanc. Resource person hei akhatna de. Gaithuailung, sorry, sorry. Gaikhualung Pamei, IRS. Hei, ai tabui thiak ningtow tim cho, samei ganv khou ni. Aram khou tian, aprau swmei Gaikhualung gay tia. Wow. Sai na question tu GK zau de. Sani de. Pressure guay ta zau lo, question zau zau pap de. For your information, judge number one hei Lu Peichun the, two hei Pau Lucas the, three hei Doctor Zanailong the, four hei Singsing the. Kumna, nangniw rui na zanc le serial number di salou de. Rui dana, Elamei Tingzin, azanc rui Sangpam Kamei, kumna, chakhwang swmei judges khatni, Amomei, Zenmei Rongmei guay ta, chakhwang sa thuni lam nang e. Kumna tuang lucky number, judge number three. Three hei Pau Doctor Zanailong Francis. Sure. Nang tuang number tei 28. Serial number 28. Serial number 28. Sabam Khwan, kum yan nang zanc ta. Sangbam Khwan. Sangbam Khwan nang. Mata thuna khwan na bo. Than ni tu ni nervous ta mai tin the tu ni. Okay. Kala dou resource person na se rui ni sa pat tu tuang le kadang na ye khou hei, ai than mi khou hei. Ai meic bam lat rui salou kan the. Khou arammei lat rui na translate sw kaganv ta dat pan thena ni, kaganv kuk ta dat pan thena hei khang rui na. Ai, ara ti the. Behind every successful man, there is a woman. But behind every successful woman, there is a progressive man. Hei khou nang nu dai hei lat hei. Nu de tu tuang nai phi nang tuang view khou rui tiilou pu o. Thank you, sir. Kumna, answer ai ngammei kam khou atuang opinion kadalou the. Sir, Ronglai kung sa ni ni. Aniu rui thay na mei swna thu kum sai. Aniu commonly, social media khou ni, kumna commonly aniu understanding khou, gaymei success way sa the. Aniu tumei biak thang zauc dana. Gaymei success way sa the. Tumei kanow rui thuy tina de, kanow rui support sui na tina de, tum tuang nai e. Tiki, being a man, ai ni gaymei khat swmei zaeng rui, kamei rui support swlou bam sini, aniu gaymei akhat swna progress sw thay mak the kum khang. Aniu progressive sini tha, aniu khou successful sini sa tha, gaymei khou nai e. Kum zaeng rui, ai rui sanimei thu, hei tuang sentence tei lat e tw mak ge tiki, ai, in hand, progressive women ni khat khou sinsw puni, kumna progressive men ni sinsw puni. Kumna hei nai hei hand in hand ta re tha se, aniu panty khou successful khang puni. Thank you, sir. Thank you. Moving on. Atuang serial number 2 the, ganna Redemption. Okay, Redemption. Ai ni English kathan pat the. Question number 1. Ai ni nang san di do. What are the qualities of a successful person according to you? Not according to anyone else, according to you, what are the qualities of a successful person? I can answer in English, right? Oh, Ruanglat, English, Hindi, anything. Yeah. Obviously, for me, successful quality, right? Qualities. There's a long S there. You can catch it. For example, obviously, there's one a big loss for India, that is Ratan Tata. He has qualities about everything, everywhere, whenever, whatever. Even the dogs respect him on his general, right? There are, like, I'll talk about asset and liabilities. When people say asset and liabilities, they are not famous and all. But for me, according to me, that's not it. I can give the best example, Ratan Tata in India and APJ Abdul Kalam. In the whole world, for now, they are vice president because as he is the president, but he donate 90% of his salary to his country without giving his salary. And above that, one quality, like, quality is good human being. Be a good human being, successful. Like, getting rich, getting government job, IAS, all is not success for me. It's about good human being. Good human being means, I'm a son. I want to be a good for my father, good son for my father and mother. And I'm still single, but in the future also I want to be a good wife for my, Okay, thank you. Thank you. Question answer interesting sw kit kiu the, mei pi ba thau la. Mathang khou, kaidar khou. Number 3. Atuang serial number is 27. Alat ni tuang gaymei Ruangmei. Serial number tei 26 ni. 27. 27. Kung Ruangmei. Okay. Ready di tha, gaymei. Oh. Very good. Ai tau, akai guang latna than thiak kena than mei da. Tau tu ai kanui kanam dam tuang mak khe. Aram da kena than mei the. Nang ni nung kam tha aram da dau da khang sw pu da. Tau kai guang mei khou. Tabui gayliang, gayliangmei tabui nang khou how kanmei nai bo. Akhatni siliangmei tabui cho. Mei siliangmei ti nang khou ta cha. Siliangmei tabui cho, akhatni gayliangmei tabui cho, khaeng Ruangmei tuang society khou hei. Kumna siliangmei khou tei na, tabui nang swlou ti kumna, ti kalai nunc ta kani bo, swna salou kani. Please. Atuang point of view khou, ai rui ningmei khou, hei kumna sa khang the. Gayliangmei, siliangmei, samei hei, maansei maansei rui na, aniu tuang zat khou, bai bai na ning bam khwan the, kummei ria sei swna thu. Ai rui ningmei khou, hei kumna salou the. Aram ning khou, aniu zat, Ruangmei zat a. Gayliangmei tuang quality, khatna gayliangmei samei ki aniu guay tuang asei kahak a. Aniu guay tuang cultural puan biu. Aniu guay tuang maansei guay ha. Ruangmei zat, kaikhunc akhatna kumna, kabam bai baina, bam sini, kaikhunc akhatna kum, chana puna kum, chunrei panrei kumna, hei kumna, bammei hei. Mei hei aniu guay tuang, Ruangmei tuang identity khatni, gayliangmei tuang quality na hei kumna aram ning khou, kumna ning the. Hei kumna, gay lungmei khou, siliangmei, sa tei, aram ning khou swna thu. Aniu guay, Ruangmei zat ha, gay di, gaymei ni pey na nai de, kummei ti kadai swna. Kadei dei thu, hei kumna, aniu guay, approach swmei ganv khou, atuang, ai Delhi khou thu bam se mana thay mak khe, atau pa thu gay ngam de, twna hei kumna ning the, kummei tiki, ai thu Manipur khou na, gay thu bam ti zaeng khou na. Manipur khou face swmei ganv khou, aniu guay, Ruangmei na khat, ariumei ganv khou, office khou bammei ganv khou, gutmei ganv khou. Kaniw guay tuang attitude ha, Ruangmei na e tw kumna. Hei kumna, laalou mak nga le, Ruangmei na e sa tei. Kachulou ni mak kum, i tai ting beng na guay sa tei. Gay chui, gay chui na, kumna, ba, mei na, aniu guay khou. Gay lungmei khat the na, aram ning khou kumna zauclou e. Kumna, mei ha, mei hei tabui swna tii kalai na, tii na, aniu guay khou. Gay lungmei tuang akhat nai na, tii gay khou tu, sa ti tu. Atuang, aram ning khou swna thu. Mei hei, aniu guay tuang. Lairik na hamh mak ge school khou. Kadai swna, oja swmei guay, thupu swmei guay, mei ha, aniu guay, chamlou tu mak chu, kumna ning e. Kabang bi e thu, kaikhunc, puipu the, hei kumna, mei tang hei. Aniu guay tuang, kaneimei, puipu swmei thu, church, phwamling. Hamh mak ge sa tei, rav kalung kai. Hei hamh mak ge sa tei, school khou, aniu guay. Mei hei tii kalai na, gaymei tuang luan khou. Gay lungmei tuang thiak. Hei kummei, ganv tan nuh tuang e, na kumna ning e, thank you. Tau thu twna guay khou, tau khou. Student number 23, Kazailu Lalina. Judges number 1. Ai thalou ni thu ata zau de. Asei tuang co-sponsor tuang hei kasat nai na ni. So please give me four names. Co-sponsors. Sorry. Thai mak ge. Ai ni lou mak ge. Mei ta thu asei tuang theme ta sa lou. Discipline and Lung gay rio, nangniw bu saumei khwan. Ai chu pat the, nzaeng na del o. Judge nunc guay ni, guay gaymei question rana, chamda lana bam de. Elaimei siumei rana, chamda lana bam de. Nangniw lung gay rio, twmei dam mei thangmei twna khang sala dat tuang the. UPSC tuang interview ram mak ge de, lung gay rio. Elaimei question rana parap na next. Azan ruina Chanchuan Gangmei kaw e, ai atuang serial number 22. Judge number 4. Gaymei tingzin. So my question to you is, apart from physical appearance, what do you like most about yourself and why? Ai, tuang khat ke da rong de. Atuang opinion khou sa khou sa ti tu, atuang physical hei tuang khuina, akhou naimei sai te, akhou liangmei sai te tu, ai masei ganv khat ta khaloumei, mei ganv khat khang, masei ganv khat now bammei ganv khou khalouna, ganv khat tuang social khou, social khou thaymei, any organization kum khou taanna tatmei ta akhang kahaw liangmei khat sw e, kummei ti atuang kahaw liangmei point khat ti tu, ganv khat now na bammei ganv khat ta zay thauloumei hei ta atuang kahaw liangmei e. Ku the, ban daina damlou bam khou, lui zai puni the, ganv padeih liangmei bam e. Atuang serial number 15, azanc rui Meikimriu Malangmei. Judge number 2. Ai English khou than pat the, nang daw nimei tuang lai khou daw nuh the du. If you have the power to change anything or any situation, what are the top three things or situations that you would like to change among our people, the Rongmei people, and why? Nang rui na ngam naina huang ngammei ti thu. Nang rui huang ni ni ta huang nuh de, situation ni huang nuh de, conditions azu ta ni huang nuh de. Niw Ruangmei khang nang tabui kathumh huanglou ni bo, nang khou power nai tha. Tabui zaeng khou rui hei kathumh tei nang kata tuang. Question phalou mak khe. Atuang opinion, ai rui kakhatmei khou, aniu tuang jat khou, kalai nimei na sai tei thu, reyliangmei khou, aniu tuang community hei tidai ni e. India khou population swna sai thu, aniu community hei ni thiammei, Naga tuang population khou sa sini, Rongmei community hei thiam e, hei khou tuang first, atuang power nai khou ne tha first khou, Rongmei community hei tidai kan ni e. Kanei khou rui na, sa kan kumna, Rongmei khat rui sa kan kumna, aniu tuang ego nai ni hei, meic kathuicna khou niam kaimei, niam kaimei, liu kaimei hei guan kha tingai na ni e. Kathumhmei rui na, Sorry. Khat, khat. Ruprianmei, friendly swmei, hei pu tuang qualities hei meic guatna khou nai ta hei. Thank you. Azanc rui na Gaynimliu Gonmei kau e, atuang serial number rui na 14. Judge number. The question is this. Apart from freshers meet and community social gathering like today, how would you promote our community in a city like Delhi? Repeat swlou de ta. Asai kumna freshers meet ramei kha social gathering, asai aniu celebrate sw bammei na hamh mak nga. Nang aniu tuang community ta promote sw kho, city Delhi kummei khou, aniu tuang community ta promote sw kho tw tha, nang tabui sw ni cho twmei ta. Meic gaymei, meic gaymei ruina, taw taw kum gang mang gaymei kumna, gangna bammei hei kum zauclou bu khou kumna, neihlamei daw e kumna, baih baihmei program ka nai bam du e, nai bammei ganv khou ta ni, maansei guay ruina, gay khou tui tini, meic khou rui nai, si khou tui tini, meic khou rui nai nai the, ramh guayna kumna, gaymei tuang bam khou meic kaguayna mei ruina, chakuam duakna, chakuamloumei ta ai thu kahaw the, kumna azat thang rui thu, atuang power swna thu, nai thuaymei khe tiki, nai bammei tini, kumna meic guayna mei rui chakuam duakna, chakuamna sw duakloumei ta ai thu kum kahawna bam the. Thank you the, kanei ni di the. Judge number 2, atuang serial number ruina 29, Dundu Kamei. Serial number 29 da. English khou tharai da mei de. Hey. Do you believe in good luck or hard work to succeed in life? What role do you think good luck and hard work play in order to achieve your dreams? Nang ruina karam bammei khou hei sangaymei, mei ta taanv ranvna taanvmei. Hei nei kakhou, tabui ta nang lwm bu bo. Kumna kan hei ti hei, percentage kummei ti ti thei, good luck and hard work. Azu zu ti bo khou combine sw bo khou nang khang success sw pung e twna nang lwm bo. Thangc ku the question ta. Ai rui ningmei swna thu, good luck kan de tiki, hard work ruina, peyna khang pung e twna ning e, kazaeng thu. Karamhmei samei hei mansei khang kage nai ha e. Good luck ruina, luck gaymei ruina success sw khang de tw ta mansei guayna luck lairik pa mak sini ngammei tuang rana di the. Good luck e sa ta thu. Tiki ai rui ningmei swna thu, karam tanmei rui gay e twna ning e. Kazaeng thu, mansei guayna rui sw ngam mak ge mei ha, karamhmei samei ganv khat, ganv khat ta success sw nimei, khat ruina sw nimei tuang ha de. Kumna ai ruina, percentage na ti sa tw thu, 50% se ti lak e, good luck khang thu, 20% kummei ti ni e. Na hard work na se 80 kummei ti ni e, thangc ku the. Atuang serial number ruina 12, azanc ruina Gaipiumei Kamei. Judge number 1. Nang khou kan ai same question than ni e. Hei hei tuang question answer pang salou khou kazanc. I don't get it. Sorry. Advertisement karenna sw bam ni e, MC ni. Kinglung e pa ta. Gaipiumei Kamei. Gay kan ta, baihmei question rui kan. Delhi ta khou bam khou nang tuang struggles, tabui tabui face sw bam khou. Nang Delhi khou bam khou nang tuang struggles face swna, tabui tabui thay. ai Delhi gutmei hei May date 5 khou gut tuang e. Kumna atuang school kahouhmei ruina August 10 khou kahouh tuang the. Ai school ta kai bammei lungc khou atuang ryanramei twmei hei school khou azuh ta kaimei ganv khou ryanramei azuh ariu e samei tu. Thang Manipur thu bam, kailuang thu bammei le, twna kapeng khou patmei ganv khou, meic pang kariumei ganv khou, ram ge tei, community daihmei ariu, kariumei ganv khou, mi zakmei azuh ni ariu e khatni. Hei na rap makmei, gutmei ganv khou ta, bu khat bu nei ta aniu ta exam le nai e, kummei ganv khou ai class ni ta chui ri mak ge, kumna, classroom khou dina bammei, oja nunc rui dina bammei azuh, kanu rui dina bammei ta English khou ni din de tiki thu, Hindi khou rana, din ra rapmei tuang nai tuang ni. Kumna mei ganv ta, akhang, mpeyna khang gyan ta sim tuang azuh nai e. Kumna atuang exam hei, bu khat bu nei tang, exam hei nai the, kummei ganv khou akhang, ryanramei azuh nai e samei thu syllabus ta, cover sw khang twmei hei, bu khat bu nei na, ku lana atuang syllabus ta, cover sw khang twmei hei ni, mpeyna khang ryanra e kumna, lairik pamei ganv khou ni, ai karamna pa the, kumna, karap khou ruina, atuang exam hei ni, fail sak ni sw mak ge, di pass ni kum sw the, Mei ang sa, mi the, thank you the. Thank you the, pan, taina taplou ta tho. Ladies and gentlemen, your Thank you, Mister khatni Miss, Missus meic guayna ruina guang a question ta suina dauloumei khang ta thunc ku the. Kumna judge, panel of judges nunc guay ruina marks tally swna bammei ganv khou nangniw tuang bam bam hei tei tatna dungclou dat pu o, dungc sw ri, rilou dat tang khou ruina, kalou khou ruina kau pat dat puni the, Mister Fresher and Miss Fresher 2024. Hei tei kalou khou ruina kau pat dat puni the, nangniw bam tat dat tho, mpeyna thunc ku the. Bam daina taplou ta tho, top 10 finalist guay khou. Kung si tuang de. Question than rap ta bam 2 seconds na de na register sw pa. Kumna hei answer accordingly daw khou twmei kung hak ni tau suina dawloumei guayna ta thunc ku e. Kumna nangniw bang khou Mister le Miss Fresher hei nai the, masut gaymei le kazauhna bam bam tho. Daw thu mathangc ta kai de khou aniw presentation ganv nai de re. Daw hei Rongmei Achiever Awards, Delhi NCR. Mi hei aniu rui chakhwang thukmei Reverend Doctor Kadimna Gangmei, Pastor, Gospel of Grace, Delhi, kamei ruina guangna tiilou puni. Aniu tuang Delhi khou bammei Rongmei na guay tuang achievement in various fields kamei ruina guangna kaganv laalou zaenghuay tuang the. Gaymei tingzin. As, kapaeng thu, ruan ta bam gay di cho, guan ta gay tho. Guan ta gay tho, guan ta gay tho. Tau lu gaymei swan puni. Asamei guayna, Rongmei tuang patriotic slogan ni kaulou khou. Guayna ding thaulou o. Ai Rongmei tu de, ban tingna ringcsan diu tu de. Ban ting makmei guay ta ti kau da puni. Tu tini. Kau liang kathumh puni. Ready? Rongmei! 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 Thungc ku the, lungc kailou ta tho. Kumna award hei tiipat mak khou, ai appeal khatna swlou ni e. Aniu Rongmei RPD khatni RCPD tuang Senior khat swna Rongmei guay khou appeal swlou ni e. Kumna sei aniu guay rui na organize sw bammei program hei aniu Rongmei tuang program the. Rongmei guay rui na Delhi khou bammei guay rui na support swlouna, cooperation tiilouna takai bammei tuang the. Kumna mei tuang program hei nangniw rui na support swlou bam khang the. Kumna committee guay rui na thu ryanrana mei hei arrange swlouna swloumei tuang the. Tu khang zang khang thay makna ryanrana swloumei tuang the. Kumna ke thu nangniw tuang support, cooperation mak ge tei thu mei hei takai nuh mak ge. Kummei zaeng khou rui na asei kum ni support swlou bam the tiki thu guang nimei tingkum ni meic guayna support sw chuyna swlou khang appeal swlou nimei tuang the. Delhi tuang program pi zaeng khou rui na Delhi mei guay rui na support sw khang the. Delhi tuang program swlouna kai thangc syan nei bam khang mak khe. Mei tei meic zakmei tuang di the. Kumna taw e asei aniu guay sponsor azu pa bam the, aniu Rongmei na guay sw chui bammei na gay the, entrepreneur azu nai the, business sw bammei, officer sw bammei, private khou tabui tabui khou azu sw bammei nai the. Tiipatna thauna gayna sw bammei nai the. Mei tei daina tu ku the. Mbu layna hei niw na hamh makna kamei kamei rui na ngammei khou gaymei rau ti ta sa mak ge. Ke thu support swlou dat khang request, appeal swloumei tuang the. Kumna aniu Delhi khou bammei hei ching charuk chanei dau nai khang the Rongmei guay. Mei tei rui na tei na se pakhat pha nai na se ti e tei thu aniu guay program hei chiu nana organize sw ngam puni e. Kumna committee rui na ryanrana lungning katuak bammei ta tei na sini tiilou e tei thu chiu nana organize sw ngam puni. Kummei zaeng khou rui na aniu Rongmei guay ta appeal swloumei tuang the. Nang tuang Rongmei tuang jati khang lungcsulou o. Kumna RPD, RCPD nai bammei guay, nai bammei hei aniu Rongmei khang the. Kumna RPD, RCPD rui na aniu Rongmei na kum bam the twbi ganv khou zip chung zip mang bam puni, zip khang thay makna taw executive guay hei tatna khalou bam tuang the. Kumna aniu Rongmei khang rui nai bammei tuang the. Kumna asei guanglou bammei guay ta ni thuanc ku the, tiilou bammei guay ni thuanc ku the. Guanglou dat khang, tiichuyna tiilou khang, nang tuang jati khang lungcsulou khang twmei tei kumna sei hei award tiipat mak khang kumna appeal swloumei tuang the. Kumna taw thu award tei tiipat khang sw puni the. Kumna mei hei award hei nina aniu RPD, RCPD rui na machunmei hei aniu guay Rongmei hei daic thaumei zat sw kho tw tei thu line akhatna khou tatmei tei rui na tu daic thaumei sw ngam mak khe. Ge thu kamei kamei rui na taanc nuhmei thaymei khou tei ta lana taanc chuimei tei mei khou tei daic thaumei nai puni the twmei tuang machunmei khou tei aniu guay rui na RPD, RCPD rui na dikum asei kum rui na panguhmei the. Kumna mei hei award hei category gayna kumna tiipat bammei tuang the. Kumna asei hei aniu freshers guay tuang, kaniw guay tuang samei khou tei rui ni aniu thay the. Kaniw guay hei kaniw tuang karamhmei madanmei tei feel bai bai baina sa kan the. Tarey khou saurey khou thu tina UPSC centric swmei tuang e, taw thu kalaimei tei how bam the. Hei de the aniu rui na Rongmei khang howmei twmei thu Rongmei guay hei meic guayna self reliance swmei ni. Hei tei aniu kahawmei the. Ganv khat ganv neina sw sui bammei makmei Rongmei guayna kakhang kakhang lungc nuhmei tei aniu rui madanmei the. Kumna mei tuang luan khou tei award hei nina tii bammei tuang the. Kumna aniu tuncham latchamna bam khou, kumna aniu Rongmei ta bammei, Kabui ta bammei ni akhatna de, tribe akhatna de, lat khatna de, jati khatna de, aniu guay lamlu khatna de, pheyban khatna de. Kumna kaina tu sw bammei guay tei aniu guay khou hei Delhi khou ni tigut mak khang sw kho. Kummei tuang division tuang karik karu tei, politics tei Delhi khou tigut makna aniu akhat ta swna bam khang sw kho. Kumna sei award tiipat nimei khou hei private company khatni kazauh e, private company khatni 2020, two opportunity lou ka the. Kumna private company khang kazauhmei kaba hei ni aniu purposely mei hei nina senior position khang tii khang ta tuang e. Kumna mei hei aniu guay taanv samei hei government khou na hamh mak khe, taw thu private company hei nai gay the. Aniu India thu tharey khou thu daic thau cham ti mana private company hei gay hak ti mana taw thu nai phat the. Daic thaumei kandih thu gay thu employment hei private company khou de. Kum thena private company hei ni aniu rui na promote swmei tuang the. Kumna nang tabui khou taanv tuang tu se private company twna sa o. Call center twna sa de thu, mei khou tei negative connotation nai. Ai nang tabui khou taanv tuang, ai private company khou taanv bam e. Scam khou thu taanv ni de. Ke thu private company kalingmei khou taanv o. Na private company hei nina taw hei phang siumei bam pra de, kana kani thei phang da kung puni di the, smart swmei kana laa thau puni di the. Kumna taw rui na chiumei bam pala de, competition ta tan guang kani the, unemployment hei gay thau timei thu. Kumna private company hei ni aniu guay khang employment gaymei opportunity khat the. Kumna mei tei nangniw private company khou taanv ni twna meic zak ta ri thu, call center ni taw ta ri thu, ai private company khou taanv ni twna taanv chuyna taanv tho. Kumna mei tei tiipat mak khou tei kumna salou nimei tuang the. Kumna ready sw bam khang list guay tei paliang ta kailou puni. Kabam kabam khou ready sw bam o. Kau rap tei bi gang tei guang khang. Henry Kaphunzuak, Pouning Panmei, Doctor Zanailung Kamei Francis, Doctor Marim Joyce Gonmei, Doctor Kungreiliu Panmei, Doctor Lanbiliu, Doctor Gaidinlung, Purnima Kamei, Ningthuiguang Kamei, Kadaguang Malangmei, Rongmei Nurses Delhi and NCR mei hei President ni Secretary ni bam bammei kumna guang laalou khang the. Social work category khou kaniw guay, aniu Swnu Union mei ta kaniw guay mpeyna kama gayna service sw bammei nunc the. Kammei khou Dingo Gailiu, R Panmei, hei guay ready swlou o. Kumna kakai pou kai bam makmei guay tei ganv khat rui na guangna receive lou khang ni tamdalou bam khang thayloumei tuang the. Kumna committee guay tei guanglou tho. Achiever Award Committee tei guanglou tho. Reyliangmei khou, Rongmei Achievers Award presented to Gonmei Kaphunzok Henry under the Entrepreneur category on the 5th Rongmei Freshers Meet cum Cultural Day, Delhi NCR, 26 October 2024. Henry guanglou tho. Kaneimei khou, private company tuang category khou, Pouning Panmei, kamei hei Business Team Manager, British Airways. Pouning Panmei, kakaipouc bam mak si ganv khat guang laalou tho. Kathumhmei khou ruina Doctor Zanailung Kamei Francis, PhD, katuang thesis ruina Choice and Policy Making in Higher Education, a Case Study of Manipur, JNU ruina mei luailam tuang the, guanglou tho. Meic guayna baanv daina lam lou tho. Ni Rongmei pang khou sasuimei rana the, kumna kaniw. Tau next khou aniu RPT Chairman Mister Levi Thaymei rui tiilou puni. Guanglou nimei Doctor Marin Joyce Gonmei, kamei ni postdoc tuang e, theme ruina thesis ni theme ni khou hylou bammei theme lou, Introduction of Printing and the Growth of Libraries in India. Kamei ni JNU rui the. Kamuhmei khou ruina Doctor Kungreiliu Panmei. Mei ni PhD tuang category khou the, Department of Zoology, DU. Katuang thesis ruina Studies on the Effects of Lufenuron on the Growth, sai, anu zoology tuang tina kaza kaza ti the. Development and Chitin Synthesis of an Indian Strain of Aedes aegypti, right? Kaniw tuang zoology tuang tam ting tuang the. Kakai pai bam dai. Bammei kite kakai khunmei ganv khat guang laalou tho. Kapammei ni Doctor Kungreiliu Panmei. Meic ganv khat guang laalou tho. Next khou Doctor P Lanbiliu, hei ni PhD tuang category khou the, Department of Zoology, DU. Hei ni katuang thesis hei, hei ni kung kungmei lara na di the, Formulation, Characterization and Bioefficacy Assessment of B-Cyfluthrin Nanoemulsion against an Indian Strain of Diadarchus koenigii Fabricius. Kungakmei lara na di the. Aniu meic guayna kaniw ta appreciate swmei swna ban hiu dai ni hiu lana bam kho. Tau next khou aniu tuang award committee, Sinsuilou Gangmei, Assistant Professor DU kabang ruina tiilou dat puni. Doctor Gaidinglung, hei ni PhD, JNU rui, thesis, Migration, Employment and Remittances, a Study of Migrants from Northeast India in Delhi. Kakaipouc bam dai. Kakaipouc bammei tei katuang friend, katuang neighbor, relative rui guang laalou pu. Doctor Gaidinglung K Jacob. Meic ganv khat guang laalou pu. Karamhmei ni nuh de. Kata thaymei. Ganv khat rui guang laalou pu. Doctor Gaidinlung, K Jacob, Next khou, Purnima Kamei, MA Geography. Oh, kakaina bam khang e, kakaina. Khang laalou tho, Department of Geography, Delhi School of Economics, DU, Delhi University. Doctor Purnima Kamei, kakaina bammei tu khang laalou tho. Next khou ruina, Ningthuiguang Kamei, MA Pol Science, 71.20%. MA, meic guayna ban hei taplou bam khou. MA in Politics, specialization in International Relations, JNU. Kumna last three hei aniu tuang Kapou Lucas tei guangna handover swlou o, aniu Joint Secretary. Kadaguang Malangmei, M.Tech, 84.98%. M.Tech, Computer Science and Technology, School of Computer and System Sciences, JNU. Kadaguang bam dai. Rongmei Nurses Delhi and NCR. Guanglou pu tho, aniu kage naimei ganv khou, aniu Rongmei nunc ta kaniw guay service sw bammei nunc the, kauna gayna taanv bammei nunc the. Oh, mei hei aniu social work tuang category khou tiimei tuang the. Mei hei President the, Nurses Association, Rongmei Nurses Association, Delhi NCR tuang President the. Tuang ku the. Kumna khamliangmei khou, Dinggo Gayliu R Panmei, BSc Home Science, Lady Irwin College, Delhi University. Tuang ku the, guayna Achievers Award phang kamei guay tei ni, committee na kha ruina congratulation tei tikluailou dat pi tuang the, meic guayna ta. Tuang ku the, Rongmei Nsaengdiu. Thuanc ku e, Pastor Kadima, kamei ruina mi tuang Achievers Award tuang ganv hei lou suina lou loumei khang. Kumna aniu Rongmei tuang zat khang, zauc kauhmei phungc guang lana bammei, kamei kamei nsam bammei bam khou, taanna bammei bam khou, swsuina swna bam gaymei khang tan mpeyna appreciate sw e, meic guayna khang ban hiu daina hiulou da khou. Kumna, atau hei mathangc khou nai dana bam e, mi tuang kamung. Hello. Hello. Meic guayna khou zaenghuay ni e. Kapaeng hang photo booth khou ram gay tuai tu thei. Kathei nek hang. Tadumei na bammei nunc kaguayna tei. Mi tuang hall lung khou meic guayna ta kabai guang da ni pi tuang the. Kadam hei meic guayna asei hei lou sam suina lou samlou nang ngai suina ngai khou twmei ta. Karian ta kaluai ni tuang the. Ryan dungc ryan rana mata khat ding tinglou sini nzianlouna meic guayna. Chair khou hei dungc suina dungc padik tiat thena ngai samlou khang tei zaenghuay dat kaluai pi tuang the. Kumna tau hei mathangc khou, nuh gaymei lu kaluai nang kinglou dat khang. Miss Gaithailiu Ganmei kakhang kaganv hei tiilou dat the. Meic guayna, Miss Gaithailiu Gonmei khang ban daina taplou da kho. Asei kum aniu tuang artist pang hei gay dang singer, songwriter, composer kaniw rana ruina lu ni dam, lu ni hi kumna swan ni swan twmei rana the, mpeyna talent naimei rana the, meic guayna appreciate swna bam khang nai the. Recording na, live na. Sister is singing, you know. Listen how she sings. Nice. Hello, hello, check. Thank you ding the, meic guayna ban daina tapliang gualou da khou. Lu Gaithai Liubanmei, nang rui suanchuina suanloumei khang ta thank you the. Mathangc tat kei da ri khou, aniu presentation ganv khat nai da re. Aniu tuang program khou co-sponsor swloumei ganv padeih nai e, kumna mi nunc tei hei pa palou ni the. Na mi tuang presentation hei tiilou khang, aniu tuang RPD tuang chairman khatni program convener Pou Levi Thaymei, khatni program secretary Pou Thiuduan Kamei, kanei ruina tii palou puni. Reymei swna, United Builders India, UBI tuang Managing Director kata request swlou ni e. Kaniw ruina lungning daina aniu khang mi tuang Rongmei 5th Freshers Meet hei nthuih khang rui twna lungning daina tii paloumei paan khou ruina, meic guayna neihloun sa kumna ngaina bammei tuang e. Next, I would like to request the owner or the proprietor of Christian Heritage to come and receive the mementos. Christian Heritage tuang owner ramei the proprietor bamlou e tu thei nzianlouna guangna aniu tuang mementos hei hamlou pw khang zaenghuay e. Lily Kamei, manager kata request swlou ni e, guangna hamlou khang. Guang the, guang the. Kamei atau hei bam nang ge sa e thei chamdanna bam khou, ganv khat kau patlou dat rey ni e, Band North East Tour and Travel. Mi tuang kaipouc ruina guangna hamlou dat rey khang zaenghuay ni e. Band North East Tour and Travel. Meic guayna mi hei hamlou kan e sa thei appreciate swmei swna, ban hiu daina hiulou khou kaniw paan ruina mi mung hei nthuihna tat kaina bam tuang e. Chamdanna bam khang Makam Hospital and Research Institute. Tau hei kawlou ni the, Makam Hospital and Research Institute, IV Healthcare, Faith Hill Biotech. Aniu tuang owner ramei the proprietor ruina guangna laalou pw tho. Meic guayna ban daina daplou khou. Lungning daihmei khatni aniu Rongmei za ta zianmei guay the. Mi tuang event hei kaniw paan khou ruina nthuihna gayna kakei bam tuang the. Last but not the least, I would like to invite Astra Luxury Stays, the owner, Miss Sing Sing Panmei, the owner of Astra Luxury Stays. Meic guayna ban daina daplou khou. Kamei ni kalungning daihmei khat the, kumna aniu Rongmei tuang actress ni the kumna. Mpeyna kalungning daina mi tuang Rongmei Freshers Meet khang rui twna. Thank you. Tau invite lou ni the Lu Sing Sing Panmei, owner of Astra Luxury Stays. Meic guayna ban daina hiulou da khou. Thuanc ku the, Ruang lat khou thuanc ku the twmei ru khou mak khe. Nangniw tuang commitment ramh mak the, sacrifice ramh mak the, nangniw tuang syan lan tiiloumei paan khou aniu tuang program hei ta kaina bam tuang the. Daina thuanc ku the meic guayna ta. Kumna mathangc khou Spooner Team, Delhi NCR tani kaw palou ni e. We would like to invite the Spooner team to please come and receive a small token of appreciation from the organizing committee of the 5th Rongmei Freshers Meet. I would like to invite one representative from the Spooner team to please come and receive a memento from the organizing committee of the Rongmei Freshers Meet, if you're here. Okay. Sa makmei naimei za the, niw bammei tini tii da ra kho. Mathangc ta kei da puni the, tau thu mi tuang mung Rongmei Freshers Meet daic liangmei tuang mung hei laengloumei guay, organizers guay lwnlianmei ganv hei la puni the. Aniu mi tuang mung hei paeng kaina bammei hei kaniw paan khou rui the, kumna ai rui mathangc mathangc sa kaniw zanc palou e thei, accordingly kaniw stage khou kumna guang dinglou khang zaeng huay the. Reyliangmei khou RPD office bearers palou ni the, Chairman Pou Levi Thaymei. Mei rui stage khou pading guayna baanv daina daplou khou. Hello. Kumna hei program convener ni the, kumna katuang zat khou mi tuang program hei gayna ta kaina. Hello. Mathangc, hello. Mathangc General Secretary Pou Huayney Guang Ruakmei. Thauna gaymei khat the. Next khou Assistant General Secretary Nchuilung Gangmei. Hello. Samda bam Cultural and Sports Secretary Pou Dimkulung Pamei. Baanv hei hu thek mana hulouna bam khou. Information and Publicity Secretary Pou Pamei. Khamhmei khou Information and Publicity Secretary Pou Mathiambung Pamei. Mathangc khou RPD Executive Members pang lun ni lialou ni e, reymei khou Lu Stella Kamsuan. Kumna mathangc khou Pou Juda Pamei bamlou e thei nzianlouna, kabam kabam khou ruina kalung guanglou pw khang zaeng huay e. Lu Stella Kamsuan, Pou Juda Pamei, Pou Khangthui Bakapmei, Pou Levi Ruangmei, Pou Samdanthai Pou Malakmei, Pou Meizinlung Dangmei, Pou Gideon Kapmei, Pou Sodo Gonmei, Reverend Thomas Kapmei, Pou Lungthat Pou Gangmei, Pou Ringamlung Panmei, Pou Somrei Gangmei. Nzianlouna nangniw zanc hei sw guay di thei, stage khou guanglou pw khang leaders nunc kaguay ta zaeng huay pi tuang e. Lu Stella Kamsuan, Pou Juda Pamei, Pou Khangthui Bakapmei, Pou Levi Ruangmei, Pou Samdanthai Pou Malakmei, Pou Meizinlung Dangmei, Pou Gideon Kapmei, Pou Sodo Gonmei, Reverend Thomas Kapmei, Pou Lungthat Pou Gangmei, Pou Ringamlung Panmei, Pou Somrei Gangmei. Mathangc khou RPD advisors guay zanc palou ni e, mathangc mathangc kum guanglou pw tho. Pou G Machunlung Kamei, Pou Lucas L Kamsuan, Lu Gaychanglungliu G Kamei, Lu Chaitali Panmei, Pou TT Kabui, Pou Akhiam Gangmei, Pou John Taigang Maringmei, Pou Caleb Mpamei, Reverend Doctor Kamthui Panmei, Pou Doctor Aphun Kamei, Pou Athang Pou Gangmei, Pou Timothy Tachonang Gonmei, Pou Levi Kamei, Pou Reverend Doctor Kadinna Gangmei. Mathangc mathangc sa guang dinglou pw tho. Atau guang ding a bammei hei RPD tuang office bearers nang the, kumna mathang khou RCPD office bearers pang ta kau palou dat ni e, reymei swna President Pou Pathiu Duan Kapmei. Vice President Pou Kaisingrey Gangmei, General Secretary Pou K Khwanzuanlung Rongmei, Chunzuanlung Rongmei, Joint Secretary Lu Kaipuangliu Ganmei, Finance Secretary Pou P Lungchuipou, Cultural Secretary Lu KG Luzailiu, Sports Secretary Pou Lungthui Ganmei, Education Secretary Pou Kadalguang Malakmei. Mathang khou RCPD Executive Members guay ta kawlou ni e. Pou Dinthailung Malakmei, Pou Gaizingam Ruangmei, Pou Noah Gonmei, Lu Kaidunliu Phaumei, Pou Jeff Ruangmei, Pou Kaidunlung Gonmei, Pou Robert Malakmei, Pou Khangamlung Kamei, Lu Luzianliu Arpanmei, Lu Zauzianlu Phaumei, Pou Daisilung Meiringmei, Pou Lankhuingam Ruangmei John, Pou Namsilung Amos Kamei. Mi guay hei RCPD Executive Members guay the. Khamhmei khou lulianlou nimei RCPD Advisors, Lu Peichun Gangmei, Pou K Khangthuiba, Pou K Razuaklung Ruangmei, Pou G Guangdizuan Ruangmei. Mi guay hei the RPD khatni RCPD office bearers guay. Meic guayna aniu guay tuang leaders guay lun thaylou khou, kumna aniu Ruangmei tuang society Delhi khou bammei aniu tuang Ruangmei Chamna Phuam Delhi khatni Ruangmei Phuam Delhi tuang office bearers guay the. Meic guayna rui guang tanglou kan ni tui thei, baan hiu dai ni hiulou da khou, kaniw tuang effort, sacrifice khatni kaniw tuang leadership paan khuayna, aniu Ruangmei Delhi khou hei, ram guayna swnuna swkaina bam tuang the, kumna kaniw tuang leadership ta appreciate swmei swna, khapmei khou baan daina hiulouna, kaniw guay rui na zaeng zaengna kumna kateilou da tuang the. Thuanc ku the RCPD khatni RPD office bearers guayna ta. Kapey khou dingna bammei, kakun kakuay khou dingna bammei guay ta zaenghuaylou da re, aniu tuang program hei mapung phana kachuyna takaina ni bammei, ni guang dungclou pu, dungmei bam hei mpeyna khali naina bammei kachung khou meic guayna guangna dungcsi ri rilouna, aniu tuang program hei mapung pha ranv khang guang kaduailou khang zaenghuaymei tuang the. Hello. Gay bam gay dai. Okay. Tau thu aniu rui na masutna bammei, thay nina bammei, crowning moment, crowning of Mister and Miss Freshers 2024 Rongmei Freshers Meet cum Cultural Day tei review sw puni the. Thow la nang zi bo, partner. Time tei si suimei rana, kau pat khan nzo e. Kum sang e, kumna, swsui liangmei aniu tuang judge, panel of judges ganv padeih rui na. Swsuimei rana the, swsui liangmei, ntumei khat, nganvmei khat, Mister le Miss Fresher hei kapah palouna bam the, kumna list anei deng guang tang bam the, kumna san mak khou mi muang rakau bam the. Guayna nu di ni. Okay, kumna mi hu khou tei aniu guay tuang panel of judges guay ta invite lou ni e, mi tuang crowning moment khou. Reyliangmei khou Lu Peichun Gangmei, guanglou pu. Mathangc khou Pou Lucas L Kamsuan. Mathangc khou Pou Janailung Francis Kamei. Khamliangmei khou Lu Sinsin Panmei. Aniu guay tuang esteemed panel of judges, asei tuang freshers meet khang, kaniw guay tuang knowledge, kaniw guay tuang judgment, kaniw guay rui na mi hei sasui liang the twna kaniw tuang unbiased judgment tiiloumei ta thuanc ku the. Zat na hei ni. Ready. Atuang partner rui na Mister Fresher kau palou ni the. Lu di ni. Meic guayna, Mister Fresher 2024, Rongmei, 5th Rongmei Freshers Meet tuang Mister Fresher hei khwan bam khwan the, guess swlou nimei nai bam sini. Okay. Apaek hei rui na Mister Fresher 2024 ti hei kau palou ni the. Serial number 30. Gaymu Thaymei. Bandaina bamlou tho. 2024. Zialouna stage khou hei ta guanglou pu khang zaenghuay e. Banmei hu thek mana hulou khou Mister Fresher guang khang de. Nang the freshers guay khou apa paloumei sannaimei. Sasi the. Kumna laalou tho mi tuang swan. Kumna mi tuang swan hei. Last year tuang 2023 tuang Mister Fresher ta request swlou ni e. Khwanzangam Rongmei 2023 tuang Mister Fresher rui na mi tuang swan hei, Mister Fresher 2024 tuang swan hei tiilou khang request sw pi tuang the. Last year tuang Atau hei, mpeyna how gay e, last year tuang 2023 tuang Mister Fresher, kamei rui na 2024 tuang Rongmei Mister Fresher khang hei tii bam tuang the. Congratulations. Dinglouna bam pu Mister Fresher, tatlouna twna dinglouna bam pu. Dinglou tho, sei twna tuang tingmik the. Kuni kinang tii la ta puni. Tamdana mo mi khang ta absent sw zin sw za riu. Gay the, kaba paloumei the, Mister Gaingammei Thaymei. Mathangc khou, Miss Fresher 2024, Rongmei Freshers Meet. Thay ni dai. Any guesses? Serial number azu la ru di bo. Ai zoom e. Kumna serial number hei saleng wala da ho. Serial number zu a. Okay, answer sw mei khat nai the mi pang khat ta. Unveil sw pa puni ti de. Here's the moment of truth. Your Miss Fresher, the 5th Rongmei Freshers Meet, goes to serial number 29, Lulu Kamei. Congratulations. Bandaina taplou o, meic guayna. Miss Fresher 2024 khang. Kumna mi tuang Miss Fresher hei, tiilalou khang last year tuang Miss Fresher hei bam mak khe, sa manangna Miss Lungkhiam Rongmei kamei bam mak khe, kum tina kaphaan khang Lu Singsing Panmei, owner of Astra Luxury Stays, kamei rui tiilalou puni the. Meic guayna, zauclou tho Miss Fresher 2024. How ai ni hou si bo. Kamei lu ti de. Kumna asei kum hei, crown hei lau mak khe, tabui sw tina cho, bam gay khwang e, kadat dat khwang e. Kalam di thu, aniu rui na Miss Fresher khatni Mister Fresher khang hei, aniu tuang puan hei, tingkhiuna, karuhna, tatloumei bam khou, ai Mister Fresher khatni Miss Fresher 2024 laloumei tuang e twna, piu kasanna tat bammei ta kahawna, committee paek hei rui na, mi thang phay how gay kanmei, khatni ganvmei tuang muffler hei tiiloumei tuang the. How gay the, how gay the. Kumna tau hei, Mister Fresher 2024 khatni Miss Fresher 2024 ta, request mei guayna khat swlou khou ni. Ramp walk nzianlou nan tau hei khou tumei guayna judges, panel of judges nunc le tina loulou tan khatni sa e thei. Mister Fresher khatni Miss Fresher kanei ruina ramp walk hei tatlou lana aniu mei guayna khang how gay kan ni tuang walk kanei tuang lialou nimei tuang thiak tei lialou pw khang zaeng khou tuang the. Music pat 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 puni ramp walk sw ni khou ta. Meic guayna bam nung the mana hu bam lang e the. Mister le Miss Fresher ruina mi tuang photo shoot hei luai kani di tha. Kathei nunc tu run tat kei puni. Nang nai tei thei keylou tho. Oh. Meic guayna panel of judges guay ta khwan kulouna bam daina taplou de tho. Khwan ku de. Ready di ha nang nai. Warm up sw ni. Alright. Here's your Mister and Miss Fresher, Ramai 2024. Lulu Kamei khatni Kanei khanei bamlou ra tiki khou the, kanei tuang serial number tiki duan kai e. Serial number 29, 30. 30. Wow. Daina bamlou bam o, guayna mei. Next year, 2025 tuang Freshers Week khang, kanei ruina crowning moment khou hei guangna kadam kala khat tikhaila tei tuang the. Khwan ku the, talou danu the. Kham liangmei khou bam daina taplou tho. Samdana bam tho, tau thu. Men's body show. Pat pan the. Pat pan the. Rongmei Delhi NCR khou bammei nganv. Kapum piang gay liangmei. Fit sw liangmei ni. One by one kau pat pan the. Asei tuang thu kazanc kau pat puni. Karam zanc kau pat puni. Delhi khou bammei bam phau kau palou ni. Gali number sa lak e. Ready sw the de. Kapaeng bammei guay ta Miss Salary tho. Tau hei liangmei tuang event pat puni the aniu. Rongmei nganv Delhi khou bammei guay tuang body show hei pat puni the. Kathiak khat pat puni the khou samei thiak kummei the tho. Chamna nang ai tho. Kumna mi hei kumna ta kai puni. First round khou ta introductory round swna ta kai puni. Kaniw zanc, kaniw tuang hometown, kaniw tuang Delhi khou bammei bam ai rui kum pa palou bammei thei. One by one kaniw ta pat puni, mi thu sumna na introductory round de. Second round khou ta round of actions nai puni, pair pair khou ta pat puni, ai ruina serial number, pair swnimei nai zanc tei kau pat puni, kanei tuang serial number lena pa pat puni. Kumna rey liangmei khou lianlou nimei, baanc puam lianmei, biceps. Kaneimei khou, ting pack lianmei. Nai ding e, meeting nai ding e. Mei pack tei adih cho lian kan the. Kathumhmei khou, ngaeng lianmei, chest. Mei tuang chest lianmei. Padeihmei khou, mi kungmei e kha. Bung lianmei. Bung thuat lianmei ni, abs ta huang e mi hei. Akhou ni nai ding, sei khou, khu bang ap ni. Na khou nai de tu. Bung lian puni kham liangmei khou, baanc thuat lianmei. Mi thu triceps ta re, mei baanc khou ni. Mi guay hei lian kai puni second round khou. Kumna kham liang khou surprise package nai. Mei ta diu reveal sw puni. Ready ni ni, mei guay na ma? Sw mak ge. Mei guay na mei ready ni tha? Alright, kummei thei. Samdana bam tho. Tau hei rey liangmei khou pat puni the. Serial number 1, Somthaolan Panmei. Kamei hei Tarung Imphal, Tarung Imphal khou rui the. Kamei Delhi NCR khou bammei pangmei na Karol Bagh, Delhi. Rongmei ngammei ding the. Ai na. Ai na, bam ding de sai. Hao ai de si o. Kana rui tau tha bam the. Hao ai de si o, partner. Tau tu sum na introductory de, niw katuang step kata kata lian kai puni. Patna bammei hei, song tha rong patmei the. Patmei thang di de. Pat dai na tamlou khou, Mister Song Tha Rong Patmei. Kanei khou pat puni the serial number 2. Zinzinlak Gonmei from Senrung, Noney District. Woo! Zinzinlak Gonmei. Kamei Sikandarpur Gurugram na bammei e. Bruce Lee le mai ne. Woo! Hei khou the, mi tei Zinzinlak Gonmei. Serial number 3, Gongdimrei Gonmei from Tamenglong. Sikandarpur Gurugram. Sanglungmei, Khongsaengmei ganv thu e. Hawai nau sw o. Woo, hawai e. Ganv kuang e. Sikandarpur Gurugram khou bammei e. Guidau Gonmei. Pat de the, pat de the. Woo! Tamenglongmei ganv rui di the. Guidau Gonmei. Hawai ding e. Khuan khou the, Guidau Gonmei. Number 6 kai pun the, mathangc khou, Buanngamlung Rongmei from Lubanglong Khoupum. United Khoupum, UK khou na the. Mei ni Noida khou bammei de. Khoupummei pat mak khe tuang tuang e. Mak khe Khoupum guay ta. Buanngamlung Rongmei, Lubanglongmei de. Nu ding e body thu. Hawai e, hawai e, ba damlou khou. Mathangc khou pat mak the, serial number 7. Gaykumei Kamei, Siguilong, Tamenglong District. Siguilongmei pat mak the, South Ex Extension, Delhi khou bammei the. Pare, pare, body pare ne. Sui ding e, Rongmei khou ni kumna fit swmei ganv. Nai lung gayna zu zu e. Kumna guay tei security hang kau e na de. Fit swmei ganv na de. Thank you the, mathangc khou pat pun the, serial number 8, Gaiguanglin. Gaiguanglin, Tamenglong khou mei the. Kishangarh, Delhi khou bammei the. Gaiguanglin, the invite sw the. How tini, phun thuat ta. Bam dai na kamlou o, Gaiguanglin khou. number 9, Nangsinmei Kamei from Dengluan Part 3, Kishangarh, Delhi. Ani lai bi ha, zauc tuang the ram guay ni zauc ni, zauc mai lou. Pose si o. Pana bammei hei Nangsinmei Kamei. Dengluan mei ganv the. Woo, kawmei khang di de. Kasui the kham liangmei khou. Khaengamlung Kamei, serial number 10 from Zuron Project, Imphal. Mei bammei bam Maharani Bagh, Delhi. Nang guayna bam daina bam lou tho. Khaengamlung Kamei kha. Lu ding e. Ganv thuak e. Serial number 10 themei tei Khaengamlung Kamei. Meic guayna bam daina dap lou tho, participants guayna kha. Tau music thek khat kalou ho. Mi lang de the, participants tau second round bata bun the, hawai ranv ni thiak ba bun the. Tau ai salou kamei thiak khou ta pair pairs na pat puni, kumna instruction ta ai rui tiilou bam puni, ban puam lianmei tu the, kumna mathang mathang kumna lian kai puni, laibi na di hei mak ma. Mei kini lian ta lian ro kai ma. Mathang kai bun the, second round khou round of actions. Pair palou nimei serial number 3 and serial number 8. Gongtimrey Gonmei and Gaiguanglin. Bam daina dap lou khou, mi nei rui tau hei round of action khou pat lianlou pun the. Kangumei khou palou o, zalou na. Kangumei khou palou o. Tau rey liangmei khou kanei rui na, ban puam lianmei. Ban puam lianmei lianlou puni, bicep. Woo! Nu di ni, ban puam lianmei the. Mathang khou, tingpak lianmei. Nai tuang tingpak lianlou pun the. Nu ding e. Tingpak mei lui the. Hoi the. Mathang khou, ngaeng lianmei, chest. Ngaeng lianmei. Woo! Tight sw hou ding e. Mathang de, mathang khou, bum lianmei. Abs lianmei the, kanei ta tau azu sa palou mei guayna, azu nai ro abs. Six nai, eight nai ro. Kum khat ku tuang 12 kum ni tu. Dai hei ding e. Kham liangmei khou, ban thuat lianmei, triceps. Ban thuat lian puni ta. Ban thuat the, thank you the, exercise na saloumei khang ta. Serial number 3 and 8, big hand for them. Mathang khou pat ta pun the. Serial number 2 and serial number 4. Dintilat Gonmei and Guidau Gonmei. Rey liangmei khou ban puam lianmei, ban puam lianlou puni kanei ban puam. Ban puam lianlou kan the, mathang khou tingpak lianlou ta puni, kanei tingpak tei zauc sina zauclou, twna guay ta kanei swna. Hawai ding e, kan di e. Kham khou kathumhmei khou, ngaeng lianmei, chest display sw puni. Kanei ngaeng lianlou tho. Alright, mathang khou, bum lianmei, abs lian puni. Back azu nai sa pau. Thank you, kham liangmei khou, ban thuat lianmei, triceps. Alright, big hand for serial number 2 and 4. Mathangc khou palou nimei pair nai ruina, serial number 6, Buatngamlung Rongmei, and serial number 7, Gaykumei Kamei. Kanei ruina taw ban puam lialou rey puni. Kanei ban puam zauclou tho. Ban puam lialou kan the, ting pak lialou kan tho. Ei de, palik lang na, mei mik ti e. Kathumhmei khou hang lialou da tho. Ai de, kathumhmei khou pung lialou tho. Apps, nai tuang apps nai de lialou tho. Ai de, khatmei khou bak buat lianmei, triceps. Tawai, serial number 1, Chongthau Lungpanmei. Khatni serial number 10, Khamngamlung Kamei. Kanei ruina palou dat the. Kanei tan pat kasiak hei bai mak e hei nai hei. Gaymei khou, ban puam lianmei. Ban puam lianmei. Ban puam lian la tang kanei kai thei, six pack lianmei. Six pack tei, how gay kanmei six pack tei lianlou pu tha. Ngang lianmei. JCB tuang prize kum ta the, ta tho, tan khat ni kum the. Mathang khou bung lianmei. Ban puam lianmei. Woo! Hawai khou the. Mei ai tuang siat bai mai ai thu ram guay na ri bam puni ni. Hei, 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 na kamei tina di de. So, serial number 10, 1 and 10. Thank you. Khammei pair, kham liangmei single swna panimei, Sachuimei, serial number 9, Namsinmei Kamei. Rey liangmei khou ban puam lialou puni, ban puam lialou tho. Woo! Ban dai na bam la tho. Ting pak lianmei. Kating pak lian na pun the tho. Hawai ding e, sai ha ding e. Kathumhmei khou, Ngang lianmei. Tuang body has adu, adi tight si cho twmei lian na the, Ngang khou rui na. Bung lianmei, kabung lian na pun the tho. Khat khou ban puam lianmei. Triceps ta lianlou tho. Zalouna, zauclou o volunteers bo. Khammei khou ban puam lianmei the. Khan tu the, serial number 9, ladies and gentlemen. Ban dai na kam la tho. Gay the, zau khammei khou. Surprise package sw bane. Music ta naumei lou kam o. Tau hei kaniw meic guayna tat kei puni. Ramp walk mata kei puni. Lu hei tau tau viral swliangmei lu tei ti dilou o twmei lu tam pat puni. Kummei ganv khou kaniw tuang short talent dance show off ram kata display. Nangniw tuang moves akhat akhat mathang mathang swna lialou puni. Na one by one swna ramp walk ta kaina kumna meic guayna kahu khou ta ding samraplouna na kumna mi tuang men's body show hei luailou puni the. Tau thu lu ta ready swlou tei patlou e the. Ramp walk ta kailou tho. Meic guayna bam dai tam la khou. Hawai, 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 hawai. Patik se, Shakira Batu de. Thank you, hey. Meic guayna mei, ma'am, body show khou kazauhloumei khan ta meic guayna, ban kaina zaplou kho. Okay. Hawai hak ting e. Thuanc ku e. Aniu tuang men's body show tuang in charge, Mister K Razuaklung Rongmei, advisor RCPD. Kamei rui na aniu tuang hawai kanmei tuang thiak khou entertain swloumei khang ta thuanc ku e. Aniu Rongmei ganv ni fit swmei ramh mak ge the mpeyna. Fit swmei tu ni hei ni. Ganv nai gay e. Kummei kumna cho. Hawai ding e kumna. Nangniw rui na kaganv khatni nangniw tuang talent dialoumei khang ta daina thuanc kumei tuang the. Kumna mei sek sa mak khou rui na serial number sek skip sw kanmei tei ni how the. Kumna mathangc ta kei damei sw ra khou. Tau thu aniu tuang Rongmei cultural show hawaimei pat dat puni the. Rongmei aniu tuang Rongmei zat khou kalun hawai kanmei models bang tau ta pat kan the one by one hei. Nangniw rui na ready swlou e thei guanglou nuh the Rongmei cultural show. Okay, mi dak khou presentation khatna tiilou ni e. Men's body show khou kazauhloumei khang ta certificate le memento na tiilou ni e. Kumna aniu tuang program convener kanei rui na, secretary kanei rui na patna tiilou kham pu. Aniu tuang men's body show khou kazauhloumei in charge K Razuaklung Rongmei kakhang ta. Meic guayna talou ri ho, program hei mathang mathang hawai kan na dan naina bam e. Kumna Rongmei cultural show khou kazauhlou nimei guay ta samdana bam pu. Tuang la, tuang la, nang hu kabam khou ta, ra khat bag le na ra khat non ta handovers la kham. Nang hu bag khou. Bag. Kamsahamnida, Singru. rui tau, mei dak khou hei aniu tuang men's body show lianlou kamei tuang result ta kau pou puni. Kaniw lianloumei sumna display ram mak ge. First, second, third na e. Prize ni samdalou e aniu tuang organizing committee rui na. Mani tuang program convener khatni program secretary kanei ta request sw e. Kanei rui na guang dinglou e thei, ai rui na first, second, third hei kau palou e thei, mi nunc kathumh ngai prize tiilou pu tho. First rui khou kani third rui khou ta. Okay, third kau palou rui bi de. Men's body show, the 5th Rongmei Freshers Meet. Third laalou kanmei, serial number 9, Namsinmei Kamei. Namsinmei Kamei. Samdana bam tho, nang khang tei dai kanmei gift program convener le secretary na tiilou puni the. Kapum piang gaymei ganv khat the. Kamei hei Gangluan part 3 mei the. Sasui ding e ni. Sasui ta ban daina taplou ta khou. Namsinmei Kamei. Kamei rui na katuang point score swloumei hei 23.5 score swlouna third position khou laalou kan tuang the. Mathang khou second position lou la kanmei men's body show khou serial number 1, Somthaulung Panmei, Tharung Imphal khou rui e. Mpeyna katuang step how gay kanmei azu lian la kan e. Kabang katuang marks rui na 24.5 score swlou e. Kaniw tuang hei points katin katin na zaeng khou rui na thiak nuhmei nai the. Thuanc ku the. Khamliangmei khou first laalou kanmei Rongmei Nganv, Delhi khou lungc bammei guay pang khou fit sw liangmei, kapumc piang gay liangmei, all round guayna zauhmei ganv khou mi hei result declare sw tuang the. Katuang point score swloumei 26.5. Serial number azu hang zi bo. Serial number? I can't hear you. Serial number? Serial number 10, Khaingamlung Kamei. 0.7. Rongmei Nganv, Delhi khou bammei guay pang khou fit sw liangmei nganv the twna judges guay declare swlou tuang the. Sasui ding e ni, meic guayna ban daina taplou khou, Mister Khaingamlung Kamei. Kamei rui na mi tuang the 5th Rongmei Freshers Meet khou hei men's body show khou first position laalou kan the. Congratulations. Thank you the program convener khatni secretary kanei kani. Tau thu pat puni the. Aniu Rongmei tuang zat hei identity nang Rongmei e twmei lianmei tabui rui cho tw the aniu tuang puan piu, aniu tuang lulat hei rui e. Kumna aniu tuang how gay kanmei, lungc gay kanmei tuang culture, the rich, vibrant culture of the Rongmei tribe tau lian pat puni the. Kumna meic guayna khou present swlou the, Rongmei Cultural Show. Meic guayna bam taina taplou khou. Okay, mi tei samdana bam khou presentation khatna tiilou da rei khou. Mister K Razuaklung Rongmei, in charge of men's body show. Nang tei zialouna mi nang tuang prize tei guangna hamlalou pu. Nang rui na in charge swna mi tuang men's body show khou sasuimei saloumei khang ta acknowledge lou ni e. Thuanc ku the, kum tuang nganvmei nunc tuang guay pum gaymei zianmei khou sai thu serial number 10 thana pat kan e, kamei ki. Audience khou ni dungcna bammei azu how gay hak hak na dungcna bam ta ai khou zauc kaimei ganv khou how e. Nchun kini mei guayna mbuna hei khang sw si pum gayna bammei hei lan e twmei khou tei lian suina lianlou dat khang tithay dat khang the. Thuanc ku the. Atau thu aruina machun nang khwanna bammei cultural show Rongmei twna kalun gay kanmei, kapum piang gay kanmei nunc kaguay tw ruina aniu tuang puan piu how gay kanmei tei piu chuina piuna atau hei lialou khang kaganv tiilou the. Kumsang the, kun di thu ani men's body show kazauh khang asei khou rui resolution la the. Nganv guay tei kun di thu contestant gaymei khang sw kho. Mi tuang men's body show tuang prize e, ai howlouna kazauhmei the. Attractive sw e kumna, encourage ni sw e, encouraging sw e twmei thu aniu pum gayna bammei hei lan e, sa kan kumna. Aniu meic guayna pum gayna bammei hei how ni how gay e, khatni maansei guay ni appreciate sw e, kumna Rongmei ganv guay ta encourage lou nimei tuang the, kun kiu meic keyna kazauh dat khang karam khou. Pat phu the, pat phu the, meic guayna bang daina damlou tho. Aniu Rongmei zat pang khou kalun how gay kanmei, puan piu chui kanmei aniu tuang cultural display hei pat pat the, mathang mathang swna pat pat the. How gay ding e, kamei piuna bammei hei randai the suai. How gay ni o si zo. How gay e thei bang daina damlou o. Aniu how gay cho aniu tuang Rongmei tuang culture. Mathang khou pat dat the, Rongmei twna, kapa. Ruangmei twna gaymei mei na nai e, aniu tuang zat tuang zau the. Mathang mathang pat puni di he. Aniu rui na aniu tuang Ruangmei tuang culture hawai kamei puan ti kiu na, kaganv kaisi practice na, aniu tuang bung rui na hawai kamei tuang aniu tuang display na bam tuang the. Mata put the. Ganv guay ta hawai ni si zo. Kaniw ram tak sini professional sw hak ding e. Ti hei ni Ruangmei zat khou model, upcoming model sa rau the, para bammei guay khou. Nang khou pat the, ganv rui de. Ai ganv kaniw khou ni ro ganv guay tuang uniform them ni ha. Mi piumei ganv khou tingsikmei mu tuang de. Ang ta si hawai e, lum ni lum e. Color ni peyna combination ta hawai e. Peyna kaganv le na, kaganv gut na. Kasiam loumei tuang. Ai ba le na tak loumei phey e. Hawai de. Mathang khou pat the, Ruangmei ganv. Hui le ki sina pat the. Ti hei aniu pupouc dau tu tamei mak ge. Hui bang rui na hunting sw e. Sikar ta re khatni ring ni sw e. Zauzi na guay ta ring ni sw e. Kumna ti hei aniu tuang culture khou peyna important swmei tuang item khat the, hui le ki ha. Hawai ding e, peyna. Kazat kazat ni tuang culture display na siam bam e. Mathang khou pat the. Ruangmei chaphung lu pat the. ding na, para danu dura mak ge, ramp walk ta ding na, mei na, kung si di bam e, kaniw mei na si zing na swlou bam e. Nai di he, models pakai ni di he. Master na bam khou. Nangniw twna guayna ta bam tuang mak ge, twna meipui guay ni challenge na pat bam e ni ha. Tat singna tat singna talou ding e. Meipui se competitive e, ni Delhi khou rau pui guay ni smart na dana de. Aniu tuang traditional stall kathai khou tani khat puni, how khou tani laalou nimei ruina, guang laalou nu e, aman hei khat guang laalou nu e. Mi tuang thai available na bam e stall khou ta. How ai ni. Now, two models guay rui na, tansi guay kaluailou the, kaguayna mei pat puni. Zauc sina zauclou gay tho, aniu Rongmei zat khou twna gaymei, ganv how gaymei. puat niu hou kaimei, tina piulouna, aniu zat ta ti karuloumei guay the. Bam dai na tabla tho, meic guay na mai. Now I would like to invite the showstopper, the mastermind behind the Rongmei Cultural Show, Miss Rose Gaipuangliu and Miss Luzianliu R Panmei. Kanei rui na mi tuang show hei mastermind, kanei tuang leadership bang khou sw kai tuang the. Guay na mei hawai ni. Sisi e mi Rongmei zat kani pui na talented swmei nai kai ding e. Meic guay na mei bam dai na laplou khou models pui na khang ta. Advertise sui lang na, ai sa lagi na pune. Awan adi he. Thuanc ku the, Rongmei Cultural Show team, nangniw rui na aniu tuang culture ta ti karuhlouna hawai kanmei thiak khou nangniw tuang show ta display loumei ta thuanc ku the. Mathangc khou presentation asei tiilou da ni e, aniu tuang artist, guest artist khatni artist asei aniu tuang mi tuang bung Rongmei Freshers Meet khou entertain swloumei guayna khang ta taw hei presentation tiilou ni e, aniu organizing committee bian thangc rui na. Na program convener khatni program secretary kanei rui na artist padeihmei khang ta taw hei ti mathangc mathangc swna tii pat puni the, ai rui na kaniw zang tawlou e thei, nangniw rui na guangna nangniw tuang presentation tei mathangc mathangc swna laalou kho. Reyliangmei khou kawlou ni e. Asei kum Rongmei Freshers Meet tuang special artist, Mister Langunthai Daimei. Kamei bammei tei guangna nang tuang presentation hei laalou ngam pu. Meic guayna ban daina taplou kho, Mister Langunthai Daimei. Asa mak khou katuang lu guay ta pak kan the, meic guayna ready swna bam tho. Warm up sw thaulou ho. Kamei hei mi tuang event khang rui na kawlou tina, kalung suna khatni Rongmei ta za ta zianna Manipur khou rui na gut tuang the. Thuanc ku the, Mister Langunthai Daimei. Mathangc khou invite swlou ni e, Mister Gugu Rongmei. Kamei ni mpeyna talented swmei artist tei meic guayna ban daina taplou kho, Gugu Rongmei khang. Lu khou ni, alam khou ni, ram guayna khou swsuimei the. Mi mung khou guangloumei khang ta, thuanc ku the nang tuang talent display swloumei khang ta. Mathangc khou acknowledge lou ni e, Mister Lankhuingam Rongmei John. Bam the, thei thangc rui sam bam the. Meic guayna ban daina taplou kho, Mister Lankhuingam Rongmei John kamei ni. Nang tuang lu kai kanmei lu ta sw chuyna meic guayna entertain sw chuyna swloumei khang ta thuanc ku the. Khamhmei khou kawlou ni e, Miss Gaithailiu Gonmei. Nang ni guanglou pu. Karuak su sini, karamna sw chuyna swloumei pui the. Meic guayna mei Miss Gaithailiu Gonmei khang ban daina hiulou kho. Aniu Rongmei artist bang khou thay how lana bammei artist akhat the kamei ni. Thank you, thank you. Numei, numei lu king ni tha. Ta tu pat pan the. Ban hiak lu pat pan the. Concert ganv tang the. Aniu rui na masat na bammei, king ni karim na bammei ni tuang guest artist Mister Langunthai Daimei kamei rui na ready swlou e thei, nsu kanmei zingbangc ke hei tilumlou khang kawmei tuang the. Meic guayna mei Mister Langunthai Dai.